Major Jenerál Lere Anan Timur konsidera jerasaun foun sira la konsidera ona kultura Timor tanba tolok líder istóriku sira. Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur konsidera liafuan tolok ne'ebé jerasaun foun sira lansa daudaun liuhusi kanál média sosiál hasoru líder istóriku sira, nu'udar sinál ida ne'ebé hatudu katak Timor nia kultura respeitu malu hahú lakon ona. Tuir Major Jenerál Lere, wainhira povu ida lakon ona nia kultura no identidade, signifika la'ós ona povu, no valór funu ba libertasaun ba nasaun ne'e mós saugati de'it. Funu ne'e saugati de'it, ema mate saugati. Uluk ita-nia avó sira-ne'e respeita malu, apezar la hatene surat. Mas ohin loron, joven sira-ne'e posa, barani tolok ó-nia avó, tolok ó-nia amá ne'e, hanoin katak ida-ne'e kultura la iha ne'e. Tanba ne'e, Lere husu ba jerasaun foun sira atu hatudu respeitu ba líder istóriku sira, no buka atu aprende hamutuk ho sira hodi serví di'ak liután nasaun iha futuru mai. Tanba ida-ne'e mak hanoin katak jerasaun foun labele dehan katak imi mak matenek liu. I hotu-hotu katak ami ne'ebé ke mai husi ai-laran ne'e, ami la iha formasaun. Ami mak ne'e karik, ami mós, imi mós estiga, ami mós estiga. Tanba funu ne'e mak halo ami lakon títulu ne'e, hanesan be RENETIL dehan ne'e. Ami lakon títulu mas ita manán nasaun, ita nasaun ida. Ne'e mak hanoin katak ita ne'e para aprende ba malu. I liuliu ba ita-nia jerasaun foun. Líder istóriku sira-ne'e, hanoin katak sira-ne'e matenek. Ita-nia maun sira-ne'e kursu saida, kuarta klase. Imi-nia maun, imi-nia aman Taur kursu saida. Nia uluk ne'e kozinheiru, servente. Depois sai Prezidente da Repúblika tan. Porque ne'e realidade. Realidade. Agora kestaun é ke jerasaun foun ne'e tenke matenek, aprende ho jerasaun tuan, para aban-bainrua bele serví di'ak. Foin lalais ne'e, Servisu Polísia Investigasaun Kriminál konsege bolu ona ema na'in-tolu hodi investiga, tanba deskonfia insulta líder istóriku sira hanesan Xanana Gusmão no Mari Alkatiri. Isaías Fernandes, Aniceto Leite, GMN.